Good morning student. Today I am going to teach you rhyming words with vowel U. Rhyming words are those whose ending sound are same. जिसकी एंड की साउंड सेम होती है. जैसे ये देखो, मग पग हग जग, पीछे से आवाज़ सेम आ रही है ना. देखिए, MUG मग, BUG बग, HUG हग, JUG जग, RUN run, SUN sun, BUN bun, GUN gun, TUB tub, CUP cup, RUB rub, SUP sub, BUT butt, CUT cut, HUT hut, NUT nut. ओके आपने इसको अपनी क्लास और नोटबुक में लिखना है और इसको अच्छे से लर्न करना है. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू, बाय.